meie hinnangul on oluline, et selline päev toimuks, et see annab küladele võimaluse. Loomulikult ma täpsustan, et see on esiteks külade initsiatiivil, aga see, et külad tuleksid kokku, see annab võimaluse omavahel rääkida sõna otses mõttes külajutte, pidada plaane, tekitada sellist kogukonnatunnet, ühtsustunnet, mis ma arvan on igale paikkonnale väga oluline. Nüüd aga daamid ja härrad, teie loal, teie lahkel loal teie ees, Surupi naiskoor Meretule. No ütleme niimoodi, et Surupi naiskoor Meretule sai alguse Surupi seltsi ajal. Tänaseks on ta iseseisev MTÜ, kuna ta kasvas suureks. Me alustasime 5 aastat tagasi 15 naisega ja tänaseks on üle 30 naise naiskooris. Ja kuna Surupi seltsi käsutuses olevat ruumid jäid väikseks, siis me liikusime kõrvale Muraste koolimajja laulma ja lihtsam oli ka tegevust eraldi MTÜ-na hakata koordineerima, kuna see tegevus läks juba suuremaks. Mis teid täna siia Vääne jõusse tõi? Mind tõi siia mõned ilusti valmis seatud liivaunnikud, millest siis praegu võistkonnad, aga ennem mina mõne abilisega tegime siis tervituskultuuri kohalikule jumalusele vist. Havai jumalale. Mille järgi te võite välja valite? Seda on praegu väga raske öelda. Sellepärast, et ma arvan, et võitja selgub ikkagi žüri sellistes pingelistes aruteludes ja see, mis osutub võidutöö puhul oluliseks, see selgub ikkagi õhtu lõpaks. Kui suur on teie enda praktika selles valdkonnas? Ma ei oska öelda, kui suur, aga ma umbes tean, kui pikk on see aeg, mida ma sellega olen tegelenud või mil ma sellega olen tegelenud. Ja see tänaseks ma arvan, et on kuskil pealt 10 aastat. Lapsepõlve arvestamata? Lapsepõlve praegu jätsin välja, jah. Et see ainult professionaalne niuke? No ma ei nimetaks seda see professionaalsuseks, aga ütleme, et ma olen tegelenud selle liivaskultuuri tegemisega, jah, võib öelda, et 10 aastat. Teie roll tänasel Harku valla külade päeval? Põhiroll on muidugi teavitada inimkonda sellest tehnilisest olukorrast, et kuidas kaista oma kodu tuleohutuse eest. Meil on infovoldikud, mis nagu inimestel nähtavaks tulevad, et nad näevad, millega tuleb nagu silmitsi seista. Mida tähendab vabatahtlik?
No vabatahtlikkus tähendab minu arust vabatahtlikult selle töö omamine, et sa tuled vabatahtlikult tuld kustutama. Aga kas see on teil selline nagu klubi või hobi või kuidas te seda nimetate, seda tööd? No ütleme, et see on ikkagi hobi. Hobi võrru, see rohkem võtta. Hobi, jah. Meeldib siis kustutamine või tuli või mis teile meeldib? Meeldib aidata inimesi, minust see on üks nimetaja. Sündinud missiooni tundega? Jah, täpselt. Samas on ka vaheldus, ütleme, kontoritööst, et saad väljas käia ja muud moodi kasulik olla. Et kontoris istud arvuti taga ja see nagu ei lähe kohe mitte alati. Ja tänane muidu väga meeleolukas võistus oli, kus oli eraldi klassid lastele ja täiskasvanutele ja meil oli päris palju osavõtjad. Siis me vaatasime 10 täiskasvanut ja lapsi oli poole rohkem. Mis võistlusega oli tegemist? Selline tuletõrje töövõistlus, kus oli nagu riidesse panemine, lahtikeeramine, vooliku vedamine, täpselt vooliku joha suunamine ja selle veepalli viskamine. Et nagu väga imiteeris seda tööd, neid töö nagu võtteid. Ja minu arust üks kõige naljakam koht oli see, et tegelikult inimesed takerdusid kõige rohkem riietesse, et see riidesse panemine läksi tähmi täis ja ei saanud riided selgelt, see oli tegelikult see kõige emotsionaalsem ja naljakam koht. Nii, olete valmis? Ja alustame. Meri, maa, meri, maa, maa. No mina olen Liisi ja tegelen kunstiga, loominguga, joonistamine, küünlajalad, klaasitööd, puidutööd, restaureerimine. Milline on seos Väänajõesuuga? Väänajõesuuga on tegelikult väga väike seos, kuna Väänajõesuu külaselt siin kutsus meid lihtsalt, kuna üks sõbranna on siin, kutsus meid siia telki oma tööd näitama. Nii et olen siin tegelikult teist korda üldse oma elus Väänajõesuus. Milline mulje teil sellest on jäänud? Väga hea ja tulen järgmine kord ka ja hakkangi siin käima, sellest, et see koht on ilus ja inimesed on toredad, nii et tulen tagasi kindlasti. Mida te täna siin näitate? Näitame oma loomingut, meremaalid, kuna tellimus oli, et merepäevad on kõik toodang, mereteemaline, meremaalid, merepost, mereteemalised küünlajalad ja seda me siin näitamegi. Muljed on väga head, et siin mõned päevad tagasi tõotas tõesti nagu laus vihma, aga ilma ta toidis meid ja võttis tuule maha ja pole meil vihma tulnud, kui ülejäänd Eestimaa kõik lainetab. Ja kõik on toimunud, lastel on lõbus, lavategevus on olnud väga vahva, ei ole ühtegi halba sõna öelda. Nagu näha, siis oleme täna siin väljas natukene grillime liha Chef Arminiga koos, et kahjuks muidugi ilm ei õnnistanud ülejäänd Harjumaad, et igal pool mujal sadas, rahvas arvas võibolla, et ei tasu tulla, et vihma sajab, siin pole täna tilkagi minu arust sadanud, nii et ja praegu on täitsa kena, Aga muidu võib rahul jääda päevaga, ilus rahvast ikkagi mingil määral oli ja meil alles pidu hakkab, nii et... Ja nüüd, daamid ja härrad, tänasel päeval on meil nüüd rõõm ja au anda üle teatepulk ja anda üle see ei kellegile muule kui Vääna seltsile, kes seda koos oma tublid Vaena külakoda, kes seda tublide naabritega koos järgmisel aastal tegema hakkab. Nii et palun Vääna külakoda, tulge võtke üle see teatepulk. See on siis rändkarikas, mis käib aastast aastasse kõikjale kaasa. Ja nüüd saavad seda hoida Vääna külakoja liikmed, planeerides juba järgmise aasta suurepärast sündmuste, suurepärast külade päeva. Väljas
sleep, I sleep.